ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo italawas na pauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaturturog akong Leia. Ngamtsak makaturog. Di ka mat ngamin makataltal na. Balikid ka, balikid. Meli, Oh, apay abimangon ka mata. Apay, ada ka din nasakit kan ka? awan, nga mariribuh ka na. Diyak ka muna niya ti Aramida. Anya ka di ti parikot mo. Anya ka di ti pakaburi-buram nga ibagbagam. Diyak ka mo ti Aramida. Gapot na masikugak. Anya? Kat, anya ti ko na tinobyom. Day tangarot ti parikot ko. Gapot na saan akayat ni Kent atakderan ti sikog ko. Ay, anya ti inararamid mo, Leia. Kung naktumat ngamin, adi ka makisinsin-narak itinobyom. Kas naunay ti babawi kita. Nga mawanan ti Maramida. Gapot na nalpasan ti amin. Anya ti planong ita, Kent. Leia, agpada nga agad adal. Isu asa na mabalin nga ikalay saka. Anya, Wan Leia, talaga asa na mabalin nga ikalay saka. Ang mga nuagungat dagiti dadakkel ko. mawanan ko'y ti kalpasan ti amin. Kasta lang ti bagam. Leia, Diyak lang pagaro pa kasta ka, Kent. pasensya kan Leia. Awanan kay tibayin. Pumanaw kan. Kat saan ka nagpakpakita kanyak. Gaputawan matla ti sir-serbim. Kaslasaan anagaw awid jay anak mo, luling. Saan nga rod, Mare? Ururayang amangan numakumi jay pagadalan da. Ay na, amangad no nakitaray maten itinobyo na, maray. Anya? Apay, di mo ka di mo. Ada nobyo ti anak mo. Katkasla masikog ka na. Anya? Wad, maray. Iso ano siyak ti sika. Ay, yawid kon di anak ko. Ha? Ay, pasensya ka na, maray. Ay, nagistorya ak matan. No nagkamaliak iti naibaga. Ay, pasensya ka kuman Ang nupod na, ay, aklo na maun, maray. Ha? Nanang? Ada kayo? Wan anak ko, gaputa di ka matan mauray nga agawid. Nanang? Apay nga agsangit ka, anak ko. Pakawanan da ko mo. Apay nga gid daw kay ti pamakawan. No kasta, pudno dagiti na idanon kanyak. Wananang. Kat pakawanan da ko mo. Apay anak ramid mo ti kastoy anak ko. Apay adi ka dimgag ka dagiti pamagbaga. Pakawanan da ko mo, nanang. Imbabain kayo. Isa panawan daklatan dito. Makaamu ako ni tibiyag ko. Saan anak? Alaam dagiti arwatam. Kat agawid ta, itamot laeng. Tatang. Apay anagawit ka pa'y laeng, Leia. Awanan ti lugar mo dito'y abalay. Pakawanan da ko mo. Amo kadakal tinagpasulak, tatang. Kat nakasaganak ang mga klon iti anyaman na pano sa'yo kanya. Hinaramid kumot amin apagreb nga kas amam. Ngaman niya tinaramid mo. Agmay sa ka lang arudin nga anak may. Kastoy pailaan ti inaramid mo. Ay na di mo pinampanunot dagiti sakripisyo mikan ka. Imbabain na kami iti kastaunay, Leia. Isung ay tamat laeng. Alaam amin akawas mo kat pumanaw kan. Kat di mo gamden ti agsublipay.
Manunatawan tinapalabas, ipod ko na maabinaybayan na kayo ti ama ti anak mo. Mabalin mo't siguro, napatgam tikit daw ko. Sigurado ka kadi iti bagbagam, amor. Walaya, patyan ako ma. Kas makita mat, addan anak ko. Kaya't nakadilat na. Nakasagan ak ang mangawat iti napalabas mo. Ngamin, para kanyak, saan ana patag tinapalabas ti may sa atao no may papan ka na yan? Agyamanak no kasta, amor. Sige, aklunak ti panagayat mo. Agyaman ako na ilaya. Kat manya ti kunam. Agdan natan. Kat ipatag ko kaspudno nga anak ko ti anak mo. Sige, ngam panunutak kumapay anaimbag day taabanag. Naimbag ka pa'y balasang ko. Inlupas mo ti panagadal mo. Idinto ta ni Leia. Sa bali mo tinin intunar na. Wan tata, gaputa kayat ko ang makalungaw kami mat itirigat. Barin siyak ti makatulong iti pamilya. Ay, no kasta kumamot ti kapanunutan ni Leia agayem mo. Nasayaat kuma. Ang manyangay. Ay, isaw tilugi ita. Anyangay nga rod tata, nagkamalimat ti gayem ko. Isumat siguro ti gasat na Tao, ti mga ramid itigasat na balasang ko. Kahit aday ti may sa tao, nuan niya ti pilyin na agasat na. Ha? Katuan mat balasang ko. Kas kumakada kayo iti gayam mo. Sika, nasaya at ti pinilim agasat mo. Idinto ta ti gayam mo. Ay na, jak amo asawan. Awanan ti maramidan tayo tata. Ngam no kailiw yun ni Leia, amok ti pagnanaudan na. Ay bay amon day jay balasang ko. Tapno marik na ti bunga ti inaramid na. Saan ka kadi arumor ita, amor? Saan pa Awan mo't amo ka papanak. Anya, Apay, anda ka di parikot. awan mat di. Ngam basit ngaminan ti bagas ta. Kan awanan ti sidaan ta. Ang mga nuad dapay mabalin mo apaki ekstraan. Anda pa'y mo't may luto, ging gano bigat. Mapanak to agrimedyo inton bigat. Nagrigat matan ti kastoy. O sige, bantayam laangan ni baby. Siyak ti rumwar. Mapanak agkita no anya ti mabalin ko apakitang danan. Saanen? Umyan tapay mo't iti dagusta. Anya? Ay, sayang ti aldaw, amor. Sayang no awan ti birok ita. Kastoy lang arudan ti panagbiag ta. Basta. Rumwarak to inton bigat. Una yan. Kasanungatan no kastoy akanayon ni amor. Amangan no agbisin kami. Itala ang anak sarak tamanan Leia. Kumusta kan? Kastoy, marigatan amang isaksakad iti anak ko. Anya? Apay, di nakakaditulungan ni Amor? Kinapod nun, agbababawi ak anakidan na kenkwan. Anya? Ngam apay? Sadot matgayam. Masapul abaga ak amapan manggad. Ngam no awan ti bagak. Awan ti kuna na amapan agbirok iti pakipurdiyaan na. Ay, unay mo't ti kasta. Saan laanam na minsan a pinapanaw ko, ngam di namot kayat. Naimbag ko man no nagagat nga agaw awir, ngam saan mo. Ay, kunaklakit din no sinong batam kat adda katulungan. Saan mo't gayam? Tanay na yun laang aparikot mo. Day tangarod, isong agbababawi ak iti inararamid ko. No kumata nagadalak na imbag, no kumata jak nagdesisyon ad agos. Saan ko makastoy tinagbanagak? Isong abasol ko matlaang. Ala, saan mo napabasulan ti bagim Leia? Talaga ang kasta. Adda nga adda pagbiddutan. Atoy. Alaan pa'y da ito Isupay nga aramatan niyo iti anak mo. Ha? Ay na, agyaman ang unay, Meli. Pasaray
marabyan ka nga agawid, amor. Apay. Oh, Anay ko. Apay atinumpan. tiyak maguston di sa ludsod mo. Ibaon na kamapan manggad. Ngamita, question na ram, apay kanayo na kamarabyan. Apay, anta ka di parikot? Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa masansan mata na maladaw ka sumangpet. Di mo pakibiyangan lagi tar aramidag, ha? Laglagi pa, masaan ta pa yan nagkasara. Apay akasta ka mata na mor. Nagkari kang agpin na tagta. Ngamsaan mat gayam. Nabanugak, kaya't ko ti maturog. Apayan luleng, mano atawan ng tinaglabas, ngam saan moten anagaw awid ni Leia. Apay, talaga ka di alinaksid mo nga anak. Talaga chismosa kanya, Lorna. Da. Awan ti imbagbagak, alinaksid ko, di anak ko. Kay, apay nga raw asaan moten anak subsuble. Makumikom, iti trabaho na. Anya, ada trabaho na. Wan, dahi ta ti makagapaw, no apay adi mo makita nga agawid dito'y lugar tayo. Iso adi ka kumagsasao, iti no anya laditan. Anya, Kan maysa, dahi tama nagtrabaho ti into na Lorna. Saan aday tamang sipsipot iti biyag ti padam at tao, tingkar aramidan. Kumusta nga tan ni Leia, lakay? Ay na, baybay amon day di atao. Kabalan na nga isakad ti panagbiag day ti anak na. Pangaasim mo't kumaalakay. Pakawan mo ni Leia nga anak ta. Tamang ano saan anatalgan ti kasasaad da iti apo ko ta. Ay, awan ti anak ko, luleng. Agpanunot ka kumamot man daw. Pinagbalin na kan adakas tinalabas unay apong tutmaw. Pakawanam ka din ti anak ta. Ay, dahito'y tilaglagi po man daw. Uray si ka mismo at damot pagbidutam. Isasapay ko tamaawatam ni Leia no nagbidot man iti kalabas. Gaputa amin abidot, adulat na ti pamayan, tapno ilintag, dayta nakabasulan. Apay asangit ti anak ko, amor. Ha? Andakan? Wan, katapay akastoy tinadanunak. Inan-anom ti anak ko. Pinagidda ko na. Saan mo na sumarding agsang sangit? Makapasuron na itang ubing. Unay kamatan. Ala, hustonan anak ko. Umaikan, adda akon. Buisit na itang ubing. Sika ti buisit! Awanan kay ti bain. Napanak ng gadap no adda kanin tayo. Ita, kastoy ti aramidam iti anak ko. Di ka mapagtalkan alalaki. Pumanukan! Saan ka ngayon kabalay? Tapno pagbalinan nak aparaw awir iti saan ko aputot. Kasta ti bagam ita. Nangipanam kadagiti karim nga iwanan nak. Nga ipatagnak agraman ti anak ko. Pulos nga awan tinumpal mo kadagita ang karim. Gaputa pinagbalinak ang nakakaasi iti sidong mo. Wen, gapot ay pagarup ko no nalakalaang. Ngam saan matgayam? Padagsin kayo nga ginakanyak. Pagsardengem man ay tanga ubing, ha? Tano siyak ti magbuisit. Amang ano niya pa charamidag. Awanan kay tibain. Ayup ka, amor. Ayup ka. Ayup gayam. Dati pa'y... Huston! Hustohan, amor. Hustohan. Leia, balasang ko. Pasensyakan no pakibiyangak matan ti biyagyo. Nana, Saan ang mailimod kanyak ti mapaspasamak kada kayo iti kadindenam. Amok asaksaktan na ka. Nana. Ay nabalasang ko. Agpanunot ka kuma. Saan ka asugsugsugan, nga panagkunak katawan na saya at apagbanagam iti din na dayjay alalaki. No siya ka may sa, jaktal kan dayjay. Sabali ti panangkita kan kwa na. Anya ti kayat yung asawan, Nana. Basta ti maibagak, agpanunot ka kumaanay bag. Gapo tano ibantay mo ti bagim kan kwa na. Ay kaasi ka laang. Laglagi pa nga adda anak mo. Dahita ti tandaan na.
Lea! Lea! At niya, amor. Sa anak pa'y anak ka impake. Lea! Apa naging impake ka, ha? Jak ikas kaso. Paspasak tag impake. Apa di ko na malimpasan, nak? Saan? Anay ko, ibatan na amor. Anay ko. Kagatik man lang ang tiimo na. Tarak pa'y. Kagayam, Teki mati parakin ka. Anay ko. Anya? Marinata na kamang na. Oh, Diyos ko. Nakaadayo kami. Aglimang kami latan dito'y banyo da nanakora. Husto launay timbaga ni nanakora. Saan ang mabalin nga ibantay ko tibagik ken ni amor. Umadayo ak. Ngamnas kan nga isakripisyo ti anak ko. Tapno saan kami ang marigatan nga agina. Anyapay, dagitis maruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy tasiriya tayo itaalawas ang napauhuan. Panubo. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagsikog ni Leia. Banag ang nagpungtutan unay iti amana. Pinapanaw da nga rod daytoy iti balayda. Kat nakidennakan ni Amor. Kalaat mat ang nagbaliw ni Amor. Kat nakakaasin ni Leia iti sidong na. Iti may sangal daw, nagawid ni Amor ang nabartek. Kat pimanaw adagos ni Leia, akadwana ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Panubog. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Patpatgan ka una yan. Awan umasping iti pamatag ko kan ka. Nasakit para kanya. Nga masapul nga aramidag da ito eh. Tapno santa na marigatan nga gina. Ibturak ti sa mamarikrik na. Magsapulak iti mga ampun kan ka. Tapno aywanan da ka na ibag. Tano isurot ka iti papanak. Amangan no di ka may payan iti naranya ka masakbayan. Katsapay la ko mata mapakawan na anak ko. Sigurado ka kadi, akayat mo nga ipaampon kanyak ti anak mo. Wan kapsat. Imbagak aminan ang makagapo. Iso asapay la ko matapadakkalan nyo anaimbag. Wan kabsat, ikarik daytakan ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo. Agyaman unay kapsat. Di ka madanagan, Leia. Ipatag mi, kaspudpud no nga anak mi, ti anak mo. Gapo, taawan anak mi. Itapay lang. Dakkel unay ti panagyaman ko kada kayo. Katsapay la ko. Tainton madanon ti aldaw nga agkita kami. Di yun to ko maipaidam kanyak ti anak ko. Wan, kabsat, maawatan ka. Iso anawayakan to amang sarungkar iti anak mo. Sangit ka asangit, Leia. No agbambabawi ka anang ibati ka ni baby, mapantasublian. Saan, Meli? Day talang ti amo ka kasayatan ang wagas. Tapno natalgad ti kasasaan ti anak ko. Iso nga ano, sakti mayadayukan ko na. Ngam apay nga ro nakasta ka. Maladingit anak lang. Gapoy ti nagbambanagak. Apay akas to'y.
Anya tinagbasulan. Tapno mapasama kanyak ti kastoy. Meli, nasingpet ka. Iso asaan adusa ken ka dayta. Panubok la daytoy ken ka. Anya ti planom ita. Umadayo mapanak iti adayo a lugar. Ngandya ka mo tigasat ko. Ang mga nuinton bigat katawanak gayaman. Pangaasim niya. Di ka kumagpanunot iti kasta. Di ka latan pumanpanaw no kastamot laang ti adda iti panunot mo. Pasensya kan, Meli. Ngam dinak malapdan. Kat pangaasim, pakikit-kitam to ti anak ko. Nagyamanak, gaputan nasarakan ka, Meli, balasang ko. Apay ka di tata. Pangaasim ka din balasang ko. Isurom ko mati dagos ni Leia nga anak ko. Ladingit tata. Ngam nabayagan nga awan dito'y tigayim ko. Anya, sa dino nga rodan ti ayan na. Napanon iti addayo a lugar tata. Gaputa kinunana amapan nasarakan tigasat na iti sabali a lugar. Anya, Wen tata. Saanan ang nagpakpakita kada kayo? Gaputa muna alinipat yon. Iso nga ingkadang na saan latan ngagpakpakita kada kayo. Anya, ay, nakakasimat gayam tinagpambanagan ti anak ko. Ay, agbababawi ak, no apay ang naglablabesak. Basol mo ti amin, Mando. No kumangamin pinakawan mo adagos ni Leia, saan kuman nga imadayo. Pakawanan na kumabakit. Nakakaasipay ti anak ta. Sa dino nga tan tinakadandanunan na. Sapay kumata na talgad da. Diyak lakid di mapakawan ti bagay. No anda ti saan anasaya at amapasamak kadakwada. Naladaw day ta na panagbabawi, Mando. Basol mo ti amin. Basol mo. Agsabat tamad gayam iti daytoy a lugar, Leia. Kayat na asawan. Data tinay kariti tunggal maysa. Sika. Wan, pinanawan nak ngam agsabat tamad lagayam. Agkuyog ta na mapan iji dagos mo. Nalpasan ti amin kadata. Iso apang nga asim ta di na ko nariribukan pa'y. Saan pa'y analpas? Gaputan nagsabat tamanan. Kayat na asawan. Panawanan tapno ornusan ta ti amin. Saan? Awanan ti lugar mo iti biyag ko. Gaputa dinadaal mo ti biyag ko. Agraman ti anak ko. Iso nga imbilang kan anatay. Kat intanam kan iti lipat. Anya. Wan amor. Kat daytoy ti tandaan. Dumtang to ti panawan nga agpulo ka. Ikarom ti nagbasolam. Kat nakarkaro pa'y ti marik ng arikat. Ngam ti impalak am mo kanyak. Anya. Ditakan. Ah, Leia. Abit lang. Leia. Jakon ikaskas. Panagkunak. Sa anak talga dito'y. Gaputam muna ti ayan ko. Partakak ti magna. Kat manglikawak iti pagnaan. Tapno dinak masiputan. Kat diyan ko nagsayang iti panawan. Pumanawak kon iti daytoy a lugar. Brent, apay ang nababati iskor mo iti kwestiyon. Pasensya kayong nanang. Talaga jak mawatan ti lesson mi. Ay na, sayang laang ti balon mo no kasta. Kita am dagiti kakadwam. Nangangato ti iskor da. Pasensya kayong nanang. Sana bale. Saysayatak inton sumaron wa quiz mi. Aramidak ti kabala. Rombang laang. Dano kasta ka na yun ti maalalam iti kwisyo. Ay nasaysaya at laangan no agikat ka. Kat tumulong ka laangan iti trabaho. Saan nanang?
Kaya't kumati makadal. No kasta nga rod, tarimaanan ti panagadal mo. Gaputadyak kaya ti aggas-gastos lang iti awan serbin at tao, adyak mo't kapkapin ano. Emi, anya ka din day tanga ibagbagam. Ah, Ala, Brent, anak. Mapan ka pa iti silid mo. Ingka agripaso. Wan tatang. Apay akasta ka ten, Emi. Nakaululpit kalaunay ka ni Brent. Huh. Uray kumamat, no di mo ibaga, at di mo kapkapin ano di ubing. kat, pudnomat. Jakon kanunungan day tang aramid mo. Aday unay tiriknam ka ni Brent. Inala ta jay ubing, tapno ipatagta, kas pudpudnong anak ta. Ang apay akasta ka ten. Gapo ta itala ang ama panunot ko. Nga ang mga nuputot mo iti dayjay alaya. Anya? Anyat amok ngay. Ang mga nukampay idi, agin aampon ka. Ngamjak gayam am mo. Sikat yakin putot. Narugit mo't gayam ti panunot mo, Emi. Apay, adda ka di pamanaknak mo, iti day tanga ibagbagam. Awan. Ngam kayat ko laang ti agsigurado. Mas daawak ngamin. Taapay akayat mo launay nga amponan ni Brent. Kat aduma dita ti mabalinta ko mga amponan. Gaputa maasyanak launay, iti agina. Ay, dakkel kamin. Ngam saan pa nagbaliw ti trato ni nanang kanyak, tatang. Sapay kuma, tadi ka maumuma barok. Pasensyaam kumalatan tinayo. Wan tatang. Saan na bale? Tadda kayo mat amang ipatpatag kanyak. Patpatgan ka unay barok. Isu akayat ka apagadalan. Isu apang asim kumaa. Igad mo ti panagadal mo. Nga oray kas jay ti inayo, kandag iti kakabsat mo. Wan tatang. Ikarik deta kada kayo. Gaputa jak kayat asayangan ti gundaway. Tapno masaganak ti masakbayak. Kailiw kunti anak ko. No kwen-kwenta ak titawan. At daitan iti umuna ato kad ti sekundarya. Nadagsan unay tirik na kamang pampanunot. A pinaampon ko ti anak ko. Ngamjak kabailan nga itadkan ko na tinaranyag ang masakbayan. Ang mga no agbisin iti sidong ko. Diyos ko, tarabayam ko mati anak ko. Kastamot dan dagi tinaganak kanyak. Kastamot da emi. Tapno ay wananda na imbag ti anak ko. Katulungan na kumamat. Dainton nagkikita kami kadagiti patpatgak iti biyag. At danton maipagpanakal ko kadakwada. Ay, no mga hindi mo pinapanaw idin Ilea. Ada kumamot kag kadwata itaman do. Ay, nagbabawi akong tinaramid ko. Isu apang nga asim kumamat. Di mo mat kumansang kaulit dayta. Pasensya kan. Talaga ngamin na nasakit tinakam ko kan ka. Kaslang amin saan ka nga ama. Mala, anusak adenggan amin nga ibagam kanyak. Ay katwan ngamin, talaga saan ama punas tigurakan ka. Gapo iti naramid mo. Luling, pangasim kumamat Pakawanan nakmat kumaan. Gaputa nagpabawi akong ti amin. Brent, ilutom day tamasida. Kat agao ka iti kanan dalinlin kan tonton. Wan nanang. Partakam ti agunay. Mabisinan dagiti kakabsat mo. Ngam di ka pa'y nakaidasar. Nanang. Dadakkel damit ngam iti siyak. Kabalan damit ko mga minan ti agidasar iti kananda. Anya? No anya ti imbagak. Iso ti matungpal. Ngam nanang. Kasla na labas matan. Dakdakkel da ngam iti siyak.
Ngam ida sarak pala ida iti kananda. No di mo kaya't atong palan ti imbagak. Nawaya ka na pumanaw dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya ti pumanaw dito eh. Gapo tapat-pat gan kayo unay. No kasta nga rod, agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tano saan, talaga papanawon ka. Talaga ka di anaulpit ka kan ni Brent. Ammom ti makagapo. Iso addi kan mas daaw. Mapunpunwa na kun kan ka, Emi. Saan ko aputot ni Brent, tapno parigatam unay. Ngam apay nga rod amas isakit mo ngam dagiti anak ta. Gapo taawan ti makitak abiddot na. Kan saanan ang maiparbang titratom kan kuana. Kan maysa, inampunta. Isu arumbang kuma nga ipatagtamat. No siyak, jak maikari nga ipatag ko. Ay, lawlawan kon. Jak la kumain manugot idin. Isula ka na yun ti pagsubsubangan ta. Dayjay nga ampon. Di mun sang kaulit ti ampun, Emi. Ang mga numangag ni Brent, kat masakitan tirik nana. Tatang, pudno ka di tinangag ko idi agsarsarita kayo kininanang. Ha? Nga niya, anak. Amay sakla nga ampon. Ha? Pangasiw tatang. Ibagayo ko matagpaiso. Sa anak agumura. Isu ka di akas day ti trato ni nanang kanyak. Juan Brent. Husto tinangag mo. Ampon ka laang. Isu arombang laang agtungpal ka iti kayat may amapasamak. Emi, pumanaw kan ditoy. Brent anak. Saan apod no dayta? Kunkunan na lang dayta. Sana kon nga ubi nga basit. Tapno jak maawatan ti amin. Nalawag tinangag ko. Kat sana ko na mas daaw. Gapo tamadlaw ko asabali ti trato ni nanang kanyak. Talaga nalabas kan, Emi. Apay at tinong panak. Gapo taglablabas kan. Kita man, nangag-amin ni Brent dagiti imbagbagam. Di mula pinampanunot ti Marik na jayubing. Takabaulan na kon atong paan. Gapo lang itiday jay nga ampon. Awan ti basol ni Brent. Isuasaan arumbang akas jay ti tratom kan kuana. Agpanunot ka kumamat, Emi. Uray anya ti aramidak. Adayo ti riknak itiday jay at tao. Anya? Saan kayo nagsubang? Di kay danag. Di dakon makita ditoy. Iti uray ka ano man. Kantap no saan kayo nga agapakin ni tatang gapulaan kanyak. Oh. Ngam laglagipan nyo kumakanayon daytoy. Napatig kayo kanyak. Kat agyaman aklaangan iti amin. Diyakon maanusan ti trato ni nanang kanyak. Diyak kumakayat ti pumanaw ay balay. Ngam diyakon kabalan. Kan maasyanak unayan kinitatang. Kanayon nga apaan ni nanang kapukanyak. Iso anas kan nga ramidak daytoy. At sumunga datrak. Daytuyan ti urayak agundaway. Kat sapay la kumatag baligiak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napaunuan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimanaw ni Leia iti dagosdakan ni Amor. Kat impampun na ni Brent nga anak na. Iti panaglabas ti panawan. Nagbaliw ti trato ni Emi kan ni Brent. Ta ipagarup na nga amangan kanunuputit ni Edgar ni Brent kan ni Leia. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andan sumunga datrak.
Dahito yung tiururayak. Ha? Apag iso. Nagsarden. Aghakot siguro dahito iti basura. Umayayon ti gundaway kanyak. Agluga nak iti dahito atrak. Tapno makadano nak iti sabali a lugar. Makamuditan. No sa dino ti pakadanunak. Aglemengak kadag iti sinako a basura. Tapno saan da ka makita. Ano sa kun ti angot ti basura. Anya tinagan mo. Apay ang naglugan ka iti truck nga agkarkarga iti basura. Sa dino ti ayan, dagiti naganak mo. Nana. Sige, agsao ka. Di ka agbutang kanyak. Gaputa saan ka adangran. Pimanawak ngamin ni Jebalay mi. Kat awan tiya mo kapag luganak. Kan papanan. Ay, ubing kapay. Saan arumbang nga agbasak-basak ka ditoy? Apay apimanaw ka ijabalayo. Nana. Ala, sumurot ka kanyak. Mapanta iti police station. Diyak kayat nana. Baybay anda kon ditoy. Saan ka nga agbutang? Saan ka nga ipakulong? Diyak kayat nana. Agsubliak langan ni J lugar mi. Agrasunak. Tapno sandak na ipan iti police station. Ang amom ka di, ti pagluganam? Uwan nana. Alaam nga ro dahi ti akwarta. Ingka aglugan, kat agawid kan. Uwan nana. Kat agyamanak. Inakon. Usarak da ito akwartang inted na. Pumanawak dito eh. Kat agbiro kak iti mabalin ko pagturugan. Kita dayto abunga ti inaramid mo, Amy. Pimanaw ni Brent, kat saan tan amabirukan. Awan bibiyang ko iti daydi ataw. Makaammo matan iti biyag na. Anya? Apay aya amasaknan kalaunay iti daydi at tao. Agpudno ka man kanyak? Pudno ka diti atap ko, aputot mo daydi a Brent? Amy? Napigsa ti atap ko, nga anda pa kay naigam iti daydi a Brent. Iso akasta ka. Tangay day tati kanayon ta pagapaan. Agpili ka, Amy. Anya? Agpili ka. Baliwam day ta nagalas nga ugalim, wenno agsinatalangan. Anya? Anya nga ta lugar da ito yan. May ibos 20 kwartak nga inted da kanyak. Iso ang masapol nga agbiro kak itidad duma kanak. Apag iso. Adaw masilig dito eh. Agdamag man kitdigan ko ana. Nana, mabalinti agdamag kada kayo? Ha? Ha? Sika! Da kayo? Apay nga da ka ditoy. Saan ka di abinilin ka idi nga agawid ka iti balayo? Isu nga ron nga inikan ka iti kwarta nga aramatam. Kinapod muna. Diyak kaya ti agawid nana. Gaputa ka na yung dakaungtan. Kan paspasakitan ni nanang ko. Anya? Ang amangan no birbirukan dakan. Amangan no naragsakit din ni nanang ko nana. Gaputa idi pa ila nga kaya't na pumanawa kay Jebalay mi. Tas anak nga minapudpud no nga anak. Anya? At idug asalay sayin nana. Isu apakawanandak ko ma. No jak tinungpal timbilin nyo kanyak. Inalak ti kwarta. Kat isu ti inggatang ko iti kanak. Oh, Dumngag kayo nana. Ta isalaysay ko ti amin. Tapno maawatan dak. Jack laim pagarop. Akas tagayam tinapasamak. Itapay laeng. Pakawanam ko man ti inam. Nana, Di mo gurguraan ti inam. Kidawam laengan iti na Marso, asapay ko matagbalbaliw. Kat makita na ti pateg mo kas, anak na. nana, No di ka makaanos, umay ka laengan ijabalay ko. Tulungan nak amanggad, tapno adda paggatang ta iti kananta. Ngam di na kayat asawan nga igawid ka. No kayat mo ti agsubli ijay lugaryo, nawaya kalat ta. agyamanak nana. Ngam no ita, jak pay kaya ti agawid ijay lugar mi.
aglalawak ngamin ti marikrik nak. Katjak amo no anya ti aramidak. Sige. Ngam no kayat mo ti sumurot kanyak. Agawid ta ijabalay ko. Ngam kas iti naibagakon, no kayat mo ti agsubli ijabalayo. Nawaya kalat ta, balong. Melay, balasang kaw. Aging ka dita, katawan pa'y ti damag mo iti anak kaw. Awan tata, ngamin, saan kami muta na nagsabsabat? Ngam, saan kaya mapukawan iti namnama? Ikagumak asapulan ti gayam ko. Agyaman naklangan balasang kaw. Ngamanon atawan tinaglabas. Katjak pulos nakita. Nudyak ko mga min naglablabas ide. Ang mga anusan apimanaw. Ket kaden nami kumaita. Wen nga rod tata, maasyanak iti gayam ko. Gaputan na pukawan iti namnama ang mapasayat na tibiyag na. Isu nga impaampun na pa yun ti anak na. Anya? Wen tata, daita ti pudno. Ngam ti jakam mo, no kasano ti kasasaad ti anak na iti sidong tinangampun kan kwa na. Ay, pangas imbalasang kaw. Kaduan na kuma, tabiro kan ta ti apo kaw. Adayo unay ti ayanda tata. Ang mga nusanyo akabailan ti agbiyahe. Ay, Siyaklaan ti mapanidya ayanda tata. Kat pakaamuan kayo no kasano ti kasasaad da. alaman nga rod balasang kaw. Katagyaman ako unay. Sapay kuma tamabirukam. Kahit makumpleto kami na sa nga pamilya. Tata, Mariknak itahan tinalaos a panagbabawe. No kumangamain ta sa anak a naglablabas. Saan kumakastaw iti mapaspasamak ita? Kalahat dahito nga isasarong kar mo, Meli. wen Emmy, imayak ta kayat kayo ako mustaan. Awan ti pagdanagan yung kada kami. Gaputan na saya at akanayon ti kasasaad mi. Nasayat no kasta. Kat ni Brent, kumusta itan? Sigurado abarito itan. Sa dino ti ayan na, kayat ko ang makita. Kwa. Ni Brent, kunak, sa dino ti ayan na. Meli. Apay adi ka makasungbat, Emmy. Anya ka di tinapasamak iti ubing. Nabayagan nga awan iti sidong ni Brent. Gaputa pimanaw. Kat saan min anabirukan pa'y. Anya, binaybay anyo ti anak ti gayem ko. Anyan to ti may baga ti gayem ko, no maamuan na daytoy. Pakawanin na ko, Meli. Ngamjak gayam ka maulan nga ipaay ti pamatag ko kan kuana. Gaputa atap ko, apoto ti asawa kan Leia. Anya, kasta gayam ti panunot mo, Emmy. Impagarup ko anasaya at kaagayam, ngam nagbiddo tak gayam. Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ngam daytoy ti tandaan am, Emmy. Gapo iti dayta nga inaramid mo. Di nakapagtalnaan ti konsensyam. Katsyak ti mang panagnak, asaan apud no ti atap mo. Gapo ta amok ti ama ni Brent. Anya. Diyaka mo ti aramidag. Kasta unay ti panakakonsensyak. Kalpasan ang nagsarita kami kan ni Meli. Sapay kuma, tagpanunot kamot itan. Sapay kuma tamaamiris mun tinagbiddutam. Italaang ang makariknaak iti panakakonsensya. Gapo iti inaramid ko kan ni Brent. Nuapay nga ita masakitak sa kanakamiris.
No kaano pa'y adjakon kabaalan na sa pulan. Ikagumaak ti amin. Sa pulak ni Brent. Agurnungak iti aramatak amang birok kan ko ana. Manun atawon tinaglabas. Sigurado abaron dayjay. Kat amangan numarigatan tayon amang sapol kankwana. Ngamno pa'y kasta. Sapay kumata na saya at ti kasasaad na ita. Kan napasaya at nakuman ti panagbiag na. Tatamando, ladingit nga ibaga kada kayo. Ana pa ayak laeng iti panang birok ko ni Brent. Anya? Napanak ijay lugar na. Ngamjak na birukan. Gaputa awandan ijay. Una yan ti kastoy. Dep-depak itaan tinalaos apa nagbabawi. Gaputa uren anya ti araramida. Awan siguron tinamnama nga agkikita kami pa'y. Tata, Nunaduma. Mapanunot ko pa yan. Nga mga nunatayin ti anak ko. Kastamot tan ti apo ko. di kay agpanunot iti kasta tata. Si bibiyag da pay laeng. Kat madanon to ti panagsasarak yo asa nga pamilya. Barok, aginanakamot ko ma. Di mo abuswan ti bagim. Wana na, di kay agdanag. Ay, oo na yan ti biyag. Wan nga rod, nana. Ngamsa na bale. Tauray kaskasan ho. Naituloy ko lahat ti panagadal ko. Ngam, oray saan ko siguro nga ituloy, nana. Ang sayang. Adda ka kuman iti maudi ato kad ti sekundarya. Intun sumaruno apa nagsasarak. Wan nga rod, nana. Ngam, oray sahanin. Marigatan tayo unay. Agsakit kayo matan. Iso atilangan masapsapol tayo ti itiggadak iti panagkumkumboy ko. Ay, pasensya kan barok. Jak nga minan kabailan ti agurnong kadag iti mabalin a maila ko a basura. Nakapsutak matan. Amangan no jakon agpay-agpay. Di kay kumagsaw iti kastanana. Da kayon tinagbalin nga inak. Iso apa nga asiyo. Saan da kumapampanawan? Nagpigsamanan ti Tuno. Kat makarik na ak itilitay no kastoy apa nagtututo. Gapo iti panagmaymaysak. Kastamat amarik nak ti iliw ko kadag iti dadakkel ko. Nang runay iti anak ko. Apay ngamin adinak mapakawan, tatang. Apay adinak inawat idi. Tapno saan tayo kumaan nagiin na tayo. Naragsak tayo kumaita. Ken amangan no saan akastoy ti kasasaad ko ita. Ti anak ko. Sigurado abaron. Sapay la kumata na talgad ti kasasaad na. Iti sidong daemi. Talaga asaan tayo ang masarakan ni Brent, Edgar? Kunagtupay kat. No addaman ti mapabasol iti dayto ay napasamak. Awan sa bali, no disika. Anya? Katun mat. Gapu ngamin iti kinarugit ti panunot mo. Tila inararamid mo, iso apim manaw ni Brent. Huston, pangasim. Nakaamirisak matan. Kat nagbabawya kon ti inaramid ko. Ngam naladawon ti amin. Pangaasim, nakaamirisak matan. Iso apakawanan na kuma. Tulungan na kumakit di amang sapol ka ni Brent. Laya, nabayagan nga agdat-datunakan ka. Pangasim taklunin mo ti panagayat ko. Rico, idi pa'y lang nga imbagakan ka ti sitwasyon ko. Iso apang nga asim tasardengan na kuman. Ngamawan ti aniyaman na dayta kanyak. Nakasagana ka mangawat iti amin, gaputa ay ayatan ka. Rico, Kasi ting kariken ka, Laya.
Nakasagana ka mangawat kan ka. Urayan niya pa'y tinapalabas mo. Ken urayan niya pa'y tikinasya sinom. Ala, ikan na kumapay iti gundaway kung agpanunot, Rico. Kat no makauray ka, agyaman hak. Ngam no saan, nawaya ka amang sapol iti sabali. Ala, Laya, urayak ti pangadang mo. Kat saanak nga agsapol iti sabali. Nana, at damatan na urnong ko. Dakkel tinakumbuyak iti napalabas ngal daw. Kat, anya ti planom ita. Ituloy mo, ti panagadal mo. Saan nana? Planok ti agabang iti basita pwesto. Aglako ta itinatnateng. Sa nabale, ta napigsa kayo maten. Wen, Barok. Mayatak iti dayta. Ang, Oh, adda ka di kaya tiyong ibaga, nana? kwa, Barok. Talaga ka di nga awan planom nga agsubli ijay lugaryo. Sapay kumaa, tadi mo panunutan a papanawon ka. Saan pa'y nga ita, nana? Saanak pa'y anak kasagana. Edgar, kabaalam ka diti agbiyahe. Apay ka di. Ada na kay baga kanyak. Kasla nakita da ni Brent ije kabangibang a barangay. Agpayso ka di dayta. Ang mga no agar arapaap kalaang. Saan? Imbaga da nga rod kanyak. Ala, agrobwat kan. Tainta sa pulen ni Brent ijay. Ala, mabitla ang arod. Agrubwatak. Tama panta iti lugar ang nga ibagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, timanaw ni Brent iti balay tinangampon kan kuana. Kat kumpormin tinakadandanunan na. Nagsabad da nga rod kanina na Lina. Kat ingkuyog na ti barito iti balay na. Trinato na nga rod da ito'y kaspudpud nung anak na. Iti may sangal daw, inalokoy ni Emmy ni Edgar. Tapno sa pulanda ni Brent. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas anapuluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan pa. Alan agrobwat kan Edgar. Sa pulan ta ni Brent. Sa pulan ta iti kabangibang a barangay. Wano iti kabangibang nga ili. Mabitlaan, agrubuatak. Kat mapanta iti lugar ni Bagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Sapay ko mata masarakan ta. Kailiw kumutan. Manumutan atawan. Adi tay nakitkita. Ngala, intan Edgar. Ay, no sa di nula di tanti nakadandanunan ta. Ngam di ta nasarakan ni Brent. Apay anal pa'y tabagam. Makapadagsan itirik na daytoy. Kung naklakit di no masarakan ta ni Brent. Ala, agawitan. Ang mga no sa balit imbagadaan nakita da ditoy. Imposible nga min Nupudno nga da ditoy ni Brent. Nasarakan tayo kuman adagos. Edgar, Ala, agawitan. Baliwan tantumanan timang sapol kan kuana. Kumusta, Laya? Nakaikadang ka ka din? Rico, Ulitak manen timbagak. Patpatgan ka.
Kat ikari, di ka paspasakitan. Ngamaddan anak ko. Kat impaampon ko. Gapoy ti daitang inaramid ko. Nagbalinak ama naging bubukod nga ina. Di ka kadi maupay iti daitang inaramid ko. Saan, Leia? Gaputa maawatan ka no apay anaaramid mo ti kasjay. Rico, Nakasagana ka mga langon kan ka. Sana kabaknang nga may kaguma ka pasayaatan ti biyag ta. Babaan iti panagsalukag ko. may katlukan a lalaki iti biyag ko. Okay kadikan ka dayta. Awan parikot iti dayta, Leia. Ala, jak ipaidam ti panagayat ko kan ka. Aklonen ka, Rico. Ngam sapay lakumata di nakpasakitan laang. Nana, nakapsot ti pwesto ta. Awan mo na iti agatang iti lako ta. Talaga akas ta, Brent Barok. Dakdakkel pa iti biro ko iti panagkumkumboy ko. Wenno, agkumbuyak. Kat da kayo pa lang ti agbantay dito yung pwesto tayo. Mabalin mo't. Saan ka di amarigatan? Saan, Nana? Nakapsot mo't ngamin ti pwesto ta. Obserbaran ta pa'y. Tanuawan ti pagbaliwan ta. Isardeng talangan. Saan, Barok? Ti panagnegosyo kat ininot dayta. Karugrog iti pwesto ta. Iso nga awan unay aggatang. Sa bagay matkit di Wen, inton maamuan ton dagiti buyers. Adun to ti agbalin, asuki ta. Sapay ko mga kasta, Nana. Agan anos ta ka di, Brent. Laglagi pam ti kanayon ko nga ibagaken ka. Saan abigla ti panagdoras? Ininot dayta. Wan, Ana. Kat agyaman ako, Nay. Mayat ka kadi ti singasing ko, Leia. Tika di kanayon mo nga ibaga nga agdenatan. Wen, Maawatan na kumari ko. Sa anak pa nakasagana ita. alang nga rod, Leia. Saan ka apilitin no di ka pa'y nakasagana? Sapay kumata di ka maumumari ko. Saan to Apolos? Gaputa ay ayaten ka unay. Bakit? Mariknakaw na nakapsutak. Panagriknak at saan akong nagbayag. Mando, lakay. Lakaya kaon. Panawon mat siguro nga isublik ti bulod ko abiyag. Ngamsaan ka naragsak. Amangan way pulang ko ti bulod ko abiyag. Nga datiliday iti kaunggak. Anya ka din day taasasawam, lakay. Gapaw tasan tayo nagkikita ka daleya. Kanti apo ko ta. Inaramid tanti kabailan ta. Sinapul mo dagiti agina. Ngamdi mo ida nasarakan. Gaputa siyak matlaang ti akin aramid iti amen. Ala, di kan agliday. Sa pulon tayon tumanan ni Leia. Huwan bakit? Sapay ko tamabirukan tan. Sakbay nga ipulang ko, tibulod ko abiyag. Ay, nabanukak. Anya da ito eh. Basagak man. Madumot ti panawagan dito eh. At danagan ko. Basagak man. Agawid ak kano. Takailiw nak ni tatang. Nukasta. Sapsapulandag. Kasaritak ni Rico. Katagpakadag. Mapanak ijay ilimi. Tamapan ko kitaan ni tatang.
Daytoyan ti gundaway ngagkita kami. At datan dito'y Santa Maria, Leia. Juan Rico, kat dakkel gaya man tinagbaliwan ti ilimi. Ket, anya ti maliknam. Naragsakat. Gaputa nakasubli akmat laangan dito'y lugar mi. Ala, isaganam nga rod ti bagim, iti panagsango yumanan iti amam. Leia, anak. Si kakadiday tangag paisaw. Wan tatang, adda akon. Agyaman, anak. Gaputa si bibiyag kapailaga, yaman ako. Apay tatang. Impagarupyo ka di anatay akon. Pakawanan na ako. Talaga kasta. Gaputa na bayag, adi ka nakita. Mapabasol na ka ni. No nabayag ajak nagpakita tatang. Saan, anak? Gaputa mo, dagiti nagbiddotaken ka. Jak laing pagarup akas to'y kayo amasang petak tatang. Jak nagpakpakita kada kayo. Gaputa mo kakaguratak. Pakawanan na ko, mahanak ko. Itala nga makaamirisak. Dakkel tinagkurangak kang anak ko. Ngam pagyamanak, gaputa nagkita tamatlaang. Ita, adandanin isublik ti bulot ko abihag. Naimbag ti Diyos tatang. Gaputa inikan na tapay iti gundaway ang makapagsalita manan. Iti lasod ti manuatawan. Kasla imposibleng agkita tayo manan. Ngamad na akita iti sanguanan nyo ngagsasawa. Babaan iti tulong tinamaswa. Naimbaga talaga ti Diyos, anak ko. Awanan ti amok nga ibaga. No di kat, pakawanan na kuma, anak. Siyak tinagpitot. Iso na pakawan kayon tatang. Ngam sayang. Gaputa di yung makita ti apo ko yun. Tauray siyak mismo. Jak amuno sa dino ti ayan ti anak ko ita. Inted ko ti anak ko iti amamu ti gayom ko. Gaputa nagbutang akini. Tamangan no agbisin lang iti danak. Nga iso ti pagladlading itak ita. Gaputa dyan ko nakikita ti anak ko. Pakawanan na kuma, anak. Siyak ti makagapo. No apay, kasto'y tinapasamak. Ay, Nabannog kayo sa nga agsasuot ata. Sige, baliwan tayong tumanan ti agsalita. Kat, di kayo agsangitan. At titipan niyo. Punasin niyo dagiti luwayo. Gaputa na pakawan kayo. Anyan da ito agasat nanang. Nagsabat manen ngagpay sa tidalan mi kinidatang. Ngam itimat maudi a segundo ti panagbiag na dito'y lubong. Baka pala dingit ngagpayso anak ko. Ngam agyaman talangan. Tanadanunan pa'y nga agang angas ti amam. Kat nakapagpinakawan kayo pa'y. Nagamakak ngamin nanang. Amang ano din nakpasang bayan dito'y balay ni tatang. Ibaga tayo lata na nagbindot tayo amin anak ko. Di nakapinakawan ti amam. Kat pimanaw ka. Kat iti papanaw mo. Di mo nalaglagip ti amam. Kat nakamimot. Naladawan ti amin. Idi sa pulan da ka. Naimbaglaangan. Tanakitam ti panawagan mikan ka, anak ko. Wanan. Awan ti mapabasol. Awatan tayo latan.
Talaga siguro aday ito'y kinaituding agasat ko. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Agsubliak iti lugar ang naggapuak. Manggadak. Kat ipasnag ko asapulan ti anak ko. Kat no andan tugon daway ko. Sarong karak tumanan ti tanam day ti tatang. Wen anak ko. Agsubli ka nga agsubli. Gaputaawan ti sabali nga agnumar kadagiti na ibati ti amam. No saan laang asika nga anak mi. Wanan. Ngamno ita. Da kayo kumapay ti makaamo kadagita. Kitaam, Barok. Napigsan ti pwestom. Wen nga rod, nanay. Imbag tanda kayo anang bagbaga kanyak idi. Ket saan tayo ngayon sardeng? Wen tano kinanunungak ti pan nakaupay mo idi. Ay, awan tinasaya at amapasamak. Wen nga rod, nanay. Ket ita, tadamat tan nawadwad akwartata. Agparamit ta iti balay ta, nana. Ha? Wen, nana. Da kayo tinagbalin nga inak. Iso nga ita, ta nakabiro kakmatan iti mayat apagkwartaan. Kayat ko nga ipaay tinasayat apan nagbiag kada kayo. Agyaman ako na, Barok. Gapo ta impateg na kaspudpudno nga inam. Gapo ta impatagnak mayat kas anak, nana. Nga uray diyo amo ti kinasya sinok. Saan kayo ang nagdwa-dwa anang padakkel kanyak? Barok, aging gakadi ita. Kat awan pa'y planom amang sapol kadagiti pudpudno adadakkel mo. Pakawanendak, nana. No paayan kayo, may papaniti day ta abanag. Taging gay ta, awan pa'y riknak amang sapul kadakwada. Leia, aging ka dita kat di mo pa'y kaya ti makidan na kanyak. Nabayagan nga agayan ayat na. Kat saan ka mat anagbaliw? Iso nga awan mat siguron ti rason. Tapno jak umanugot itikid daw mo. Agyaman ako na, Leia. Wan Rico, panawan mat siguron tapno panunutag ti bukod ko apagraksakan. Husto ka iti dayta. Kat naragsakak mat iti dayta apangadang mo. Ngam adda ko makidawakan ka, Rico. Anya dayta? Tulungan na kumaamang sapula iti anak ko. Gapo ta mailiwak una yan kan ko na. Di ka madanagan. Nakasaganak amang tulong kan ka. May papan iti dayta abanag. Sapay ko mata di nakagura iti dayto nga ibagak. Anya ka di dayta, nana. Napartak ti panagduras mo. Nagbunga amin a panagsakripisyong. Nabaligi ka. Maghatang mo amin ang akayat mo. Makapan ka iti kayat mo apapanan. Nana, Ngam addamay sa abanag akurang. anya ka di dayta, nana. Pakawana mo ni nanam nga Emi. Kastamot ng tipudpudno nga inam. Di mo kumaguraan ida. Amok nga adan na dagsan a makagapo. No apay a pinaampunda ka. Nasaysaya at mutlaeng no pakawanam ida. Tapno naragragsak ka. Alay, wen, nana. Di kayag danag. Ikagumaak apakawanan nida. Kat into nakasaganak to. Siyak amis mo timapan iti lugar mi. Pangasim ko, Mariko. Kuyugan na. Sa dino ka diti papananta. Agbiyahe ta. Mapantay jay ayan ni Meli. Kat damagan ta no addadamag na may papaniti anak ko. Asino dayta, Meli? Jay ibagbaga kaagayam ko. Iso ti makaamam mo iti nangala iti anak ko. Ala, Leia. Kat sapay la ko mga rod, ta masarakan ta. Sapay la ko mga arod takas ta, Rico. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta iti alawas na napauwan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tina palabas, binirok da Edgar kan Emmy ni Brent, ngam napaay dalaeng. Nagawid mo't ni Leia ijay balayda, kat nagpinnakawanda iti amana. Naduras matan ti panagbiag ni Brent, nang nadengaron ni Leia, abirukan na ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itala, wasa na pauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay ko mga rod, masarakan tatigayem mo. Sapay ko, Mariko. Barang adda pa ije nagdagusan mi iti. Kat agpakadwata ang mapan ije balay da Emi. Apay, di mo ka dinadamag idi, no sa dino ti balay da Emi? Saan? Gapot aglalaok idi ti marikriknak. Tila ang adda idi iti panunot ko. Kat maitad ko ti anak ko iti tao amang taripato kan kwa na iti nasaya. Sa bagay, maawatan ka. Itala ang maamiris ko. Anagdarasodo sakgayam. Kat iso siguro ang nagrigrigatak. Taday tatidusak iti inaramid ko. Ala, di ka nagsawi ti kasta. Binirok mo lang ti pagsayaatan yung agina. Iso na aramid mo ti kasjay. Agawid tan Rico. Apay ka di akasta ti langham. Nabayag gaya mon apimanaw ni Meli dito eh. Kat saan ka nun ang nagsubsubli? Dinamag mo kumaan no sa dino tinagakaranda. Di damatam mo. Kan may sa. Ado ka nun tinagsisinublat anagyan itinagdagusan mi iti. Sa bagay, dakil matan tinagbaliwan na. Pinadakil dati balay kat adun ti kwarto na. Unay yan ti kastoy. Masanak matunay kan ka, Leia. Di nakasyan, Rico. Gaputa siyak matla ang tinangaramid itigasat ko. Di ka agsawi ti kasta. Kat di ka madanagan. Agsabat kayon tumatla ang iti anak mo, iti udi na. Nana, andamanan na panunot ko nga aramiden. Ket dawatak ti opinyon nyo. Anya dayta, Barok. Andamatan na ipundar ta balay. Ken andamatan urnong ko. Iso akayat ko kumapadasan ti agi-dispose kadagiti natnatang ije sa bali a lugar. Agbalin ka a disposer. Wen ko man, Nana. Anya ti makunayo iti dayta. Saan ka nga ta, amarigatan? Saan mat siguro, Nana? Andamatan nakasaritak at trackings. Iso apat check, asaan tanto amarigatan. Sige, Barok. No kastaan negosyo ti kayat mo, awan mo ti makitak aparikot. Agyaman ako na Nana. Gaputadda kayo ang nakasuporta iti amin na planok. Iso akanayo nagnagbaligi. Patpatgan kayo, onay, Nana Lina. Agyaman ako na Brent, Barok. Sika ti makagapo, no apay ang naragsak ti biyag ko ita. Nagasatak, gaputan na sarakan ka. Kat no panagimbubukod man daytoy. Sapay kumata pakawanan nak tinamarswa. No anyaman dagiti nagbiddo tahak. Kat pagyamanak unay, tanasarakan ka kas anak ko. Anya nga ta, no agipatakder tayo ti balay tayo jay lugar yo. Wen nga agpaysoan niya. Kaslamayat dayta na panunot mo. At damot basit na urnong ta. Iso apat check. Kabailan ta ti agipatakder iti uray basit lang nga balay. Sige, Rico. Mayatak iti singasing mo. Ala, agipatakder ta nga rod iti balay. Tayo to nagsarak kayo iti anak mo. At danto isagot mo kinkwana. Ha?
Sana ka mang rabrabak, pudno ti bagbagak. Ket nasayaat, tada ti nakasaga na apagyanan nanto inton matuntun na ka. Ngam, pagkita kami pa ingata. Di ka mapukawan iti namnama. Nasayaat ka a tao. Iso apat check, adi nakapaayan ti namarswa iti tarigagay mo. Agyaman ako na ikan ka, Rico. Gapukan ka. Na ikanak itinamnama. Kan kirad ti pakinakam amang rugimanan. Wen, tulungan ka, Leia. Gaputadyak kayat nga agnanayon, nga aglidliday ka. Mangrugrugi pa ila ang tinegosyo. Ngam adon dagiti sukin. Wen nga rod, Nana. Banag apakaragsakak launay. Angam jay kanayon nga ibagakan ka. Nabaligi ka man, ngam sapay ko ma, tadi mo liplipatan tinagtaudang. Wen, Nana. Jak to pulos malipatan tinagapwat, arigat. Ket dayta tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno masarangat ko dagiti bagyo iti biag ko. Agyaman ak no kasta baro. Kat di ka kumagbalbaliw. Tadayta tiragsak ko kas nagbalin nga inam. Wen, Nana. Ikarik dayta. Impapusok amin abalakad yo kanyak. Kat inton maadanak mat iti bukod a pamilya. Isunto mat isurok kadagiti agbalin nga anak ko. Nasaya at dayta. Kat kaano asarong karam ni nanam nga Emi. Umadanin, Nana. Agur urayak lang iti nasaya tagundawon. Gaputa kayat ko ang nakasagana akto. Inton agkita kami manen. Leia, madamag ka man. Kayat mo kadya sa rungkaran ni Amor iti pagbaludan? Ha? Panagkunakat saan matadakas no sa rungkaran ta. Mapantay ti pagbaludan ket kasaritam. Pagbagaam ano makarwar katagbalbaliwen. Naskan ka di pa'y asarong karak, Rico. Saan ka pilitan? Ngam no kayat mo atulungan tapno agbalbaliw sa rungkaran ta. Sige. Sarong karanta ni Amor. Barang iti panagkita mi manan. Kat mapunas tigura amarikrek na kankwana. Leia, Siyak nga rod. Imayak ta sarong karan ka. Asi ka pa Amor. Dito'y pagbaludan matgayam titungpal mo. wen, gaputan ang doktalan amin na nagbasulak. Amin abanag, adda katukad na. Ket ti pan nakaibalod mo, ti katukad ti basol mo. Amom ka di agapukan ka. Ket ad-adda ti panagkrikat ko. Sikat ti makagapo. No apay anayadayo ti anak ko kanyak. Saan kami pa'y anagkit-kita nga aging gaitan? Ngamdakkel unay ti panagyaman ko. Gaputad da ni Rico anang tulong kanyak. Tapno mga baruwanan manan. Pakawanan ako, ma. Amok nga ti basol ko. Saan na sikat tinakabasolak? Udikat ado kayo. Itilintag. Kagronan na. Iti Diyos. Nasaya at mat na nakaamiris kan. Agbalbaliw kan tapno makarwar kan dito'y pagbalutan. Diyak mo na makarwarak pa dito. Kapo iti kinaado ti basol ko. Nasentensya anak. Iti tong palbiag apan na kay balot. Anya, Maragsak anak. Gaputa nakasarak kay ti mangipatagkan kay tinapudno. Kat sapay ko matag na nayon na ita. Tapno maksayan ti pan nakasidsidir ti konsensya. Nana, binilin ko ti may sakadwa tayo iti pwesto. Ket isupay lang ti makaamo kadag iti sumangpet akarga tayo. Kasta ka di barok. Ada ka di aramidam. Agbiyayak pa'y, Nana. Ne, sa dino ti papanam. Patgak itan ti kanayon nyo akid dawen. Agluasak, tagsublyak iti lugar mi.
Mapan ko sarong karan danana Amy. Ay, agyaman nak. Tanapanunot mo matla ang dayta. Ala, agan-anad ka. Sapay ko mata masarakam ida. Wala na. Angam, kasladi kay kayat apanawan. Natalgedak ditoy. Awan, tidak ka sa mapasamak kanyak. Nagbaliwan ti panawan ita. Agrairan dagiti managdakdakas, nana. Dinak pakadanagan ko nakmanen. Natalgedak ditoy. Iso sige, mapankakit din. Kat sarong karam dananam nga Emi. Jak laing pagaro, pasikadaytan Brent, anak. Naan-anay ka na baro. Kana, makita, nga dayon tinaturong mo iti biyag. Wenanang, siyak na ito eh. Baban iti asi ti apo, napasayat ko ti biyag ko. Brent, anak. Ket da kayo, kasanon ti kasasadyo dito eh. Ken, apay anak kaidda kayo kinitatang. Anda ka di sakit yo? Awan, lumakay kan bumakat kamin. Kat adda amatan an-anayan ni. Maragsak anak, tanasarakan kayo. Da kami tinaskaan nga agyaman. Gaputan na lagip na kami asarong karan. Itilaksid inararamit ko kan ka, Brent. Sapay ko mata mapakawanak. Diyak amuno niya ti bagak nanang. Tunggal malagip ko tinapalabas. Aglalaok ti marikriknak. Malagip ko ti panaglugan ko iti may sa garbage truck. Ket nakasangpetak iti jak amu a lugar. Anak. Ket noawan ni Nana Lina anang tulong kanyak. Jak amu no niya tinapasamak kanyak. Amang ano jak nalasatan ti bisin ko. Ken lamin iti igit ti kalsada. Jak amo. No nagkikita tayo pa'y. Anak. Pakawanin na ko, ma. Nakaamirisak. Kat nakasagaan na ak amang sulni, iti nagkurkurang kas inaam. Anak, pakawanan na kuma. Nuawan apulos tinaramidak idi pimanaw ka. Hamom ka di analaos ti gurak iti bagik. Kabayatan ti panang salaysay mo iti naglasatam. Tatang, nagbalin kayo anasayat kanyak. Nariknak ti panang ipatigyo. Isuadiyo ko maguraan ti bagiyo. Anak, Insuronak ni Nana Lina iti nasayat a sorsoro. Kanayon na nga ibaga, ajak agimula iti sakit tinakam kada kayo. Isuadi kay madanagan. Gaputasaan kayo akagura. Dakkelata ti panagyaman ko kada kayo. Gaputa innalanak iti pudpud no nga inak. Kat pinadakkeldak. Tanusan nyo ngay naramid na ita. Diyak mo. No nadanon ko ti kastoy abiyag ko ita. agyaman ako na anak ko. Kat agkidawak manan iti pamakawan kan ka. Ulitak nga ibaga. Tatang. Lipaten tayo kuman, tinapalabas. Adayo matgayam tinaturong ni Brent. May sagaya man a negosyante ita. Wan nga rod. Mabainak unay. Gapo iti inararamit ko kan kuana. Kan may sa. Adayo tinagteng na no idilig ka iti anak ta. Nga impaayak iti atensyon kan pamatag. Wan nga rod. Awan man lakadakwada iti nakalpas iti panagadalda. Isu nga ita, makitagtagdad dalaan. Awanen maaramidan ta. Gaputad daditan. Tsak pulos namnamaan nga agsubli ni Brent. Mano atawan tinaglapas. Kat iti pa nagsubli na. Awit na ti baliki. Wan nga rod bakit. Ngamdakal ti pagyamyamanak. Gaputa bigbigbigan na talata.
Kadakal pa'y tigatan nga imbati na. Tapno at aramatan ta. Wan lakay. Banag apagbain ak launay. Iso ako na nga aramatan ta tinaduma amang patarimaan iti balay. Agpaaramid ta iti kwarto para kankwana. Kumusta nga iti panagkikitayo kadananam nga, Emmy? Nasayat met nana. Nakid daw da iti pamakawan. Kat pinakawan ko ida. Kat masyanak launay kadakwada. Gaputawan met gayam ti nagbaliwan ti panagbiagda. Ha? Day tatipod no, nana. Noan niya ti itsura ti balay a pinanawak ini. Isumot lang ti nadanunak iti panagsublik. Kaasi damat. Gaputawan mo tinakalpas iti panagadal na kadag iti duwa nga anak da. Ngem uray kumaawan tinakaadal kadakwada. No nadiskartida iti biyag. Ngem san met. Tanaki asawa damat anasapa. Iso ang makitagtagad dalang ita. Ay, sayang met ti bambanok ken gastos dagiti naganak da. Wen nga rod, nana. Ket gapu iti asik kadakwada. Nang ibatek iti basit agatad. Tapno ada aramatin da. Mangtedak to pa iti pagpatarimaan danto iti balay da. Ay, nasaya at met takas tati inaramid mo, Barok. Nana Adela, kaslada kayo tiyong ibagaan. Boss, Adday ta kayo manen. Brent, kung ayolatan kanyak. Diyak kayat nga awagan dak iti boss. ay pasensya kayo na. Oh, anya ti kayat yung nga ibaga. Kurang ka di, tinted ko abayat tinatengyo. Ay, saan, Barok? Husto da itaw. When no, ada anak yung abalasang, akayat yung ngayam amo kanyak. Naangaw kamat gayam, Brent. Agam sayang. Awan ti anak ko abalasang. Adamat amin asawa na. Kasta ka di. Ay, Brent. Inso ti apelyedom saan ka day? When nana, Nasa ungamin kanyak nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? apay ka di, nana. Ada nga bintigayem ko nga inso ti apelyedo na. Sapsapulen na ti kakaysuna nga anak na. Aniya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay Ti Masakbayan. kat ita papagayam isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serya tayo ita alawas ang napauluan panubo dito'y drama tayo ti masakbayan. Brent, inso ti apelyedom saan ka day? Nasao nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? When nana, apay ka di? Ada nga min gayem ko nga inso ti apelyedo na. Ket sapsapulen na ti kakaysuna nga anak na. Anya? Wait, Brent. Ket nakunana kanyak, Brent tinagan ti anak na. Anya? Nana, mabalin ka di nga isuro yung kanyak ti lugar na. Tamapan ko biruken. Tama nga no ison tinabayagan asap sa pulak nga inak. Daytoy barawk. Leia inso tinagan ti gayem ko. Ket dayta nakasurat iti papel ti lugar da. Ngam jaklaeng amaw no anya ti barangay da. Sana bali, nana. Siya kung ti makaamang birok. Tinapateg, naamuak ti probinsya na.
Malaga rod barak. Kat sapay la ko bata, agkita kayaon. Nabayagan analpas ti balayta. Ngam saan tapay anabiro kan ni Brentry ko. Di ka mapukawan iti namnama. Adun ti nagkidawan tayo ti tulong. Iso apat check. Agkita kayon to ni ti anak mo. Ngam bakit akon. Amang ano saan kami nga agkita. Tanakapsot akon. Di ka nga minagsawi ti kasta. Napigsa ka pa'y laeng met. Iso apat check nga agkita kayon to pa iti anak mo. Sapay la ko, mahari ko. Agyamanak, gaputan nagsublikan dito'y lugar yo, Leia, kat nagkita tamanan. Wan nga rod, Meli. Ay na, mano atawan asan ta nakit kita. Nabayag asinapsapol ka. Ngam saan ka mabirukan. Sakit awan apulos ti makamamukan ka kadagiti amin ang nagdama ka. Wan, Leia, gaputan nabayagak ijabalasiw taaw. Sipod nagbali na kun nga ulila adamang, ijayan sa bali apagilyan tinagyanak. Isumat lagayam adi kapulos nakita iti lasod ti mano atawan. Ngam malading itanak iti pan nakaamok. Nga awan gayam ang dagiti dadakkel mo. Wan, Leia, nakaptanda iti sakit, kat saan dan anay lasat. Ngam kasta talaga. Sana bali, tanasingpat tinakiasawaak. Maragsakan akparakan ka. Tanasapulam ti lalaki aparakan ka. Uray mo't si ka, Leia. Wen, iso anaragsakak. Gaputan na simpot iriko. Ngum sayang, tasaan kami anaadaan iti anak. Iso nga ikagkagumaak asapulan ti anak ko. Ala, di ka madanagan, Leia. Apaman amalpas ko ti as-asikaswak. Mapanta ija balayda, Emi. Bareng adda pay laang ija balayda. Alaman nga rod, magagaran akon ang makakita iti anak ko. Agrobot kayo, nana. Ada papananta. Papananta ka di, Barok. Mapanta iti lugar nga insuro ni Nana Adelia. Amangan no adda ijay ti pudpud no nga inak. No kasta. Adda na kaisurukan ka, iti ayan na? Wala na. Ti may sa asuki tayo itinateng. Iso adjakon sayangan dito agundaway. Sige, Barok. Ang masapul aya, asumurutak. Wen ana na. Gaputa kayat kayo nga yamamo iti pudpud no nga inak no masarakak. Leia, ada sa nga ilim. Asino ti sa nga ili, Kriko? Da kayo ka din ni Leia Inso? Wan, asino ka, Barok? Inarakop nak. Asino kaya? Siyak ni Brent. Siyak ti anak yo. Anya? Brent, anak ko. Agyaman ako na ita nagkita tamutlangan. Jaklaim pagarob, asi kagayam ni Brent. Tinabayagan na sapsapulin mi kini Leia. Da kayo ka ti amak, tata? Saan anak ko? Dumngag katay sa laysay ko ti amin. Nadagsandirik na anang ipaampun kan ka anak ko. Ngam napilitan na kaputa kayat ko amaadaan kay tinaranya gabasang bayan. Nanang. Adak iti maikatlo atukad ti sekundarya. Idi nagayan ayat kami iti di amam. Ngam idi naamuan na ama si kukak. Tinalikodan na. Katiga po iti dayta. Nagsubliak iti lugar mi. Ngam di na kinawad day di tatang. Pinapanaw na. Iso asa anak anakalpas iti panagadal ko. Anya? Aging nga impas ngay ka. Ngam marigata na. Gaputawan ti mastrakak a permanente a trabaho. Kan awan mga awir kan ka. Aging ka nagamam mo kami kin ni amor. Nakidin na akan ko na.
Tanamati kadag iti Karina, nga ipateg na ta. Ngam saan ta nagbalin a naulpit. Nairaman ka pa yun. Gapo iti da ita. Naamuak nga gararamat gayam iti maiparit nga akas. Iso apim manawak iti sidong na. Gapo ta kayat ka nga ilisikan ko, anak ko. Kat iti da ita na pasamak. Napukawanak iti namnama. Iso nagbiro ka iti pangipaampunakan ka. Tapno saan ka nga agbisin. Kas tagayam tinaglabasan nyo. Agyaman unay numawatan nak. Kat pakawanan na kuma. No nagbalinak anarukop anang sarangat kadagiti panupok adimtang itibiyag. Kadagito'y lang anapadasak ti talan na tibiyag. Idi na amamok ni tatam ariko. Iso tinang ipatag kanyak. Kanang tulong kanyak anang abarwanan. Sana bali nanang? Tada ni Nana Lina. Ni Nana Lina tinang padakkel. Nang taripato, kanang ipatag kanyak, kas pudpudno nga anak na. Brenda nako. Ket ni Nanang Amy met, anang ipaampunam kanyak. Kalata nagbaliw ti trato na kanyak. Iso ang nagtalawak iti balayda. Nga waray jak amot iti tinurturong ko. Ket nakadano nak ijay ili ti Santa Barbara. Ket ijay nagkita kami kini Nana Lina. Nga iso tinang ipatag kanyak, kas pudpudno nga anak. Anya? Inalokoy na kaagadal. Ngamga po iti kinarigat ti bihag. Jakon inlepas ti sekundarya. Ngam sa anak ang nagpatingga dita. Ingka gumak ti nagbaligi iti bihag. Awan rupak nga iparangkukan ka, anak ko. Anyan ta nagbali na kadakas nga ina. Saan, Nanang? Di kay agsawi ti kasta. Nawata kon ti amin. Iso asaan kayo akagura. Agyaman ako unay kapsat. Gapo iti panang ipatag mo iti anak ko. Awan anyaman na, kabsat. Kan may sa, naragsakak. Gaputa iti naminsan, napadasak tinagbalin amay sa nga ina. Diyakam mo kapsat. Nababauna iti pagkitkitaak iti bakikitan. Gapo kadag iti pasamak iti biagmi. Ngamanyang arod. Nalpasan ti amin. Awataklatan. Wen, karit dayta iti panagbiag tayo. Nagrigat kayo amin. Ken adda na dagsen a makagapo. Iso ana pasamak ti kasta. Wan kapsat. Nga magyaman aklata. Gaputa nagsarak kabin iti anak ko. Naragsak akon. Gaputa mo kun anatalgad ti kasasaad ti anak ko. Wen, kabsat. Kat, kasano nga rod? Patuluyan nyo ka di mapan ije balayda, kabsat, Emi? Wan kapsat. Kasaritak ni Brent. Bareng kayat na nga isuro ti lugar de Emi. Da kayo ti ibagbaga ni Edgar asang hailik. Wan, Nanang. Kas iti ingkarikada kayo. Agsubliak manen, tao may kayo sa rungkaran. Ngamita, kaduak ni Nanang ko Leia. Kastamotan ni Nana Lina. Kan ni Nana Meli. Leia. Wan Emi. Imayak gaputa kayat ka kasarita. Apay anaaramid mo ti kasjay kapsat. Namati ak iti karim iti nga ipatag mo ti anak ko. Iso ang nagtalagak anang ipaampun kan ka. Ngam nagbiddo taggayam. Leia. Tsaklaim pag-aro pakas jay karugit ti panunot mo kanyak. Ngam tapno mo.
Tsaka amo ti asawam. Iso nga awan kinapod no dagiti amin nga atap mo kada kami. Uwan kapsat, naamiris kong tibindot ko. Kat pang-asiyo ko ma, napakawanan tak. Tsaka mo noan niya ti sarita kan kakapsat. Manay nayunan kat nga roon ti pan nakakonsensya. Gaputa ultimo ti asawam kat nairaman pa'y a pinagatapam iti saan na anasaya. Ay, Pangasiyo ko man, nanang. Nana Amy. Agpin nakawan kayon. Gapot analpasan ti amin. Sana bale. Tanatalgad ti kasasahad ko. Ket jak kaya ta makita kayo nga ginginura. Ipagpagapok iti anak ko. Sige. Awan ay yaman na ti amin. Gampagyaman aklata. Gaputa tinaripatom. Uray iti apagbiit lang ang apanawan. kat ikarik, sulitak ti amin ang nagkurangak ka ni Brent. Nga uray, nasaliwanwan itan ti panagbiag na. Agyaman hak, tanagpin nakawan mo't lang dananang mo, kananam nga Emmy. Wen nga rod, nanay. Ay, anyan ti kastoy. Kasla pinagayayaman na kami ni Gasat. Talaga akasta, Barok. Saan tayo nga amo ti turong tibiyag tayo? Isong anasken nga aramidan tayo ti ammo tayo anasayaat. Tapno inton dumteng man ti maudi asigundo ti biyag tayo dito'y lubong. Awan to ti pagbabawyan tayo. Wen nga rod, nanalina. Kat? Anya nga ro ti planom ita? Agsublita pa lang iti balay ta. Inta kita ti negosyo ta. Sana bali. Tagsubliak to ijay lugar da nanang laya. Tamang tedak itigatad. Tapno adamat aramatin da. Kurang amin ti awit ko akwarta ita. Sige, Barok. Sikan ti makaam mo. Ay naanak ko, sa dino ngamin ayat ipapananta. Mapantagatang kadagiti masapsapol yun, nanang. Ken, ingkagatang iti kayat mo agatangan. Ay nasan ngamin na masapul anak ko. Nanang, awan dakis na. Iso adi ka agad-gadan. Ala, wanan anak ko. Ti malabsan mi nga gidurturon iti kariton. Kasla ti ama ni Bren. Leia, si kakadidahita. Ken, Pangaasim, Leia. Kasarita na kuma. Italay nga kita ta. Iso ajak kayat apalabsen da ito'y agundaway. anya ti iba kam Ken. Kumusta kan? Kan asino ti kadwa mabaro? Iso ka di ti anak ta. Wan, iso ni Bren. Ti anak ko at tinalikodam idisikog ko pa ilaang. Anya. No kasta. Da kayo nga ron ti amak. Ay, wain barok. Sak nga raod. Kat maragsakan ako na ita nakita ka. Kat kayat kung alain da ito agundaway nga kid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputa ama nga no saan tayon ton nga kikita pa ay. Pakawanin da kuma, Leia. Kat Brent, anak ko. Apay ka di anak ko. Nanang, pangasyo ko ma. Tamawa tandak. Ha? Agsublita iti ayan ni tatang. Kayat ko akasarita. Anya? Nalabit adidak maawatan. Ngam uray kaskasano. Amaklat ta. Iso apang asyo ko ma. Agsublita iti ayan na. Sige anak. Sika ti makaambo.
Bakit? Nagsubli kayaw? Tatang, jak laing pagarup dito iti pakakita kada kayo. Kumusta kayon? Ay, kasto anak. Agan ano sak, amakikumkumboy. Gapo tayo sulang titam mo kapag trabahuan. Tatang, Anak ko, jak may ladawan tiriknak. Gapo iti pan nakakita ken ka. Ken ti panangawag mo kanya kiti tatang. Agyaman ako nay. Gapo tauray sa anak apulo sa nagbalin nga maken ka. Amo naklata bigbigan. Ket pakawanan nakuma. urayan niya pa'y tinampaspasamak. Ama kayo lang tatatang. Noawan kayo. Saan ako na itaw dito'y lubong? Anak ko. Tatang, narigat ti trabaho yun dito eh. Kaya't ko asumurt kayo kanyak. Kat tumulong kayo latan iti pwestok. Ay, saan na anak? Nairwamak dito yan. Kanjak mapanawan ti kalapaw ko. Alang arod tatang, saan kayo apilitan no diyo kayat? Agsubliak to nga ron dito eh. Tapasyarin kayo iti kalapaw ya. Ket no kayat yo, mangala tayo langan kadag iti dingwan, taison ti taripatuan nyo. Tainton mapanakil yo, ti mapaglakwan nyo, isonton ti usaran nyo para kadag iti masapsapol yo. Ay na, agyaman ako na anak ko. Mabainak, gapo tayo talangan nagkita ta. Agam nakasaysaya at kalata. Gaputa ama kayo tatang. Ket namnamain nyo ti panagsublik. Maragsakan ak unay. Gaputa ka maudyanan na. Nagsasarak tayo mutlaeng. Wen nga rod kabsat. Kasladyak namnamaen ang mapasamak kada kami ti kastoy. Kasla dagiti mabasbasa laeng nga istorya. Ngam napasamak mutan iti biyag mi. Tinapatag, nagsasarak tayo, ket nagpipinakawan tayo. Day tatikas kanan, iso anaragsak tayo. Wanan ako. Kastoy la siguro tinagbalin agasat tayo. Tapno agbalin tayo anatipkar. Kat madanon tayo ti destinasyon tayo. Kat timako na a destinasyon tayo. Kat iti sitong titungkal maysa. Husto ka, kabsat. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Kat ti agdama kan masakbayan ti sangwan tayo. Nanang, agrubat kamin kini Nana Lina, tagahawid kamin. Sana bale, agpasyarak to manen. Umay kong to pasyaran ti balay ko ngayon patawid yun, Nanang. Alawanan ako. Urayon mi day ta, Ngam ko na kuma, adito'y kan nga umihan. Pasensya kayo, Nanang. Jak mapanawan ni Nana Lina. Ken may sa, asidag unay tirik na ken kwa na. Kapot ay son tinagbalin apan na kainak. Napya kada kayo kini Nana Amy. Tadakad kadwayo. Idinto ta ni Nana Lina, agmay sa. Iso asyak lang tinamnamaan na. Ngam di kay madanagan. Kapot agpapada kayo, anapatig kanyak. Alawanan ako. Maawatan ka. Kat agyaman akmanahan. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo ita alawas na pauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Inapalabas, naigayong-gayong ni Rafael, idi asidagdan iti ayan ti balite, anakakitaan idi ni Luciano iti kuweba, nga isumot ti nakasarakan da idi iti bangkay dedi Don Esteban ken Lakay Josep. Nalaos ti aligagaw ni Rafael.
Gaputan no awan ni Gringo anang tulong kenkwana. Ket di pagduaduan ti pan nakaitanemnan a si bibiyag iti gayong-gayong. Imbaga na kini Julia tinapasamak. Ket gapu iti dayta. Kinunamot ni Julia abaybay andan asapulen tenay kali agameng. Nagpampanunot mo't ni Luciano kalpasan tinapasamak kini Rafael. Pinampanunot na narumbong nga tangay baganan tinakita na akweba iti sirok ti Ponte Balite. Tapno saanin nga agrigat pa iti singin amang birok. Itagagayem. At tuwin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Rumbeng nga tanga isuro kon kadagiti singay. Ti may papanikayan tinaikali agamang. Ha? Amo na nga taa dito iti tinuronggaw. Ha? Di na amo dito itayan ka. Nukasta, saan ka sumumbag? Diyan ipaglaw ti kaagtag iti dayto at pasagtiran diyaw. Kaya, mangig kong tita na ti kabalyo na. Umatayaw. Saan pa'y aday ito ti gundaway apanang ibagat iti maipapaliti gamay. Pudno ang napagdad. Iso abay nagtalinaid apalimod day tao. Ha? Diyos ko. Nagdakirin day tao nagluposan ti ulag. Babain day tao nagluposan. Pudno nga adahigan ti nga ulag dito yan. Amangan no, ti akin lupos dita. Kat isaw tinang patay ibigada Don Esteban kanday di ama usay pa. Saan ako nagpatuloy itayan ti balitay? Delikado. Di rumbeng amapanak di nga awan kadwak. Sa dino, tinaggapuan ni Sika? Imay ka mo dito, Rancho? Di saludsod ni siya, ti songbatan ni Sika na umuna. Siyempre. Nagapuak itayan nagiti baka. Kat, ni Luciano? Saan ko nakita? Ado ti kayat ni siya na ibaga ka ni Luciano? Para iti panagsublida di ti rancho. Basitin ti baka dito yung rancho. Awan ka dit yaran midem kontra kada Borton. Gapoy tinapasamak iti kadada dito. Sa dino ko matipang sapulan ni siya iti dayjay na bandido. Ada autoridad, Marisol. Idarom ni siya dagijay na tattao. Rumbang lang. Aramiden ni siya dayta? Ngam di na mabalin na saan nadagdagan ni Sika ti pan nakaaramid dayta? Ado ti aramiden ni siya. Awan ti karbangan ni Sika na mangimandar iti aramiden ni siya, Gringo. Iso na, pwede? Saan na makibiyang ni Sika? Sana ka makibibiyang. Agdamdamag aklang. Pues, naibagan ni siya ti kayat ko naibaga. Dayjayan ni Gringaw. Agsansana niyag paltaw. Nasayaan tadagayam na ala ni da kayo na armas dagijay na bandido. Ni Gringo, senyorita. Sinrek na to'y kasa, hindi awan da Bortown. Tuso ni Gringo? Nagduma ni Soda ka ni Rafael. Wan, senyorita. Dakkel tinagdumaan da, nga oray singin da. Kasmutla iti panagduma tilangada. Nagduma? Kasla saan namamati ni siya na singin da? Senyorita, pudno asingin da. Ngam? Saan na pudno naputot mo't idaday di pa pa? Saan at namamati na may maysa ti ama ni da kami natalo? Saan ko nakabsat ni Isuda iti ama? Iso na awan karbangan ni Isuda dito asyenda. Anya?
Ti ammo ni Isoda? Naawat ni siya, ti kaaddan ni Isoda, na makipagyan di ti asyenda. Ngam ti saan na ammo ni Isoda? Awan ti oray ti pinglang ti asyenda na parakan ni Isoda. Jak amo akasta ti kapanunutam, senyorita. Ammo ni sika ti nakalanad iti testamento. Ti sanikwa day di papa na imbati ni Iso iti abogado. Nabatid day jay na testamento. Kat saan na mabaliwan? Rafael, may amon ti rancho. Nga madakar bangag amang kita iti pagsayaatan ti rancho, nanang. Rafael, Kaya't ko ang mapasaya ti rancho. Maasikaso dagiti baka ijay. Mataming daan na imbag. anak ko. Mapanak ijay, tamat lahing. Adda maisingasing ko. Anya day tananan? Sigon kan ni Luciano, ti rancho tinakaituunan ti imatang ni Gringo. Gapo iti tarigagay na iti kinabak na ang amaatap amasarakan ijay. Kastamot kan ni Marisol, agin tires mo't unay iti kinabak nang. Katday tatiga po na nga iti rancho ti ayan ti imatang da. Ket, anya itananan? Bale, nabaybayanan ti kataltalunan. Apay no ti kataltalunan a pagbibiyagan dagiti tao dito asyenda ti kitaem, anak. Ha? Apay no dagiti manalon ti mapan mo kasarita, tapno mapasaya at ti kataltalunan iti asyenda Gabriel. Ya! Ya! Udlot ko na ni nanang. Nabaybayan dagiti manalon. Isulaangan iti kitaak. Amot man niya ti problema iti kataltalunan. Tapno mapasaya ti apit. Panagtatalon manen. Ket apag isulaunay. Ya! Ya! Agyamanak iti umayo dito'y sentro ti Purok, kakabsat. Kaya't kayo makasarita. Amudak meten. Nupay linaksid da kami day di amami ani Don Esteban, kas nagtaod ken kuana. Nupay kagumaan met day di inami. Tipan na kaya dayumi. Tapno lang mailisi kami iti ulpit day di amami. At tuyak itan. Nagsubli kami iti kasingin ko dito Asyenda Gabriel. Tapno tuntunon mi met ti karbengan mi iti sanikwa day di amami. Ngam napaidam ti kapsat mi ani Marisol. Ket iparparit na. Tipan nakigammulo mi kadagiti amin abanag dito Asyenda. Ngam sana day ta ti makalaped. Tapno kita ti pagsayaatan tayo ng agtaltalon. Amo ka nabaybayan kayon ditoy. Umanayan ti bingay ti asyenda maipempen iti kamarin. Sana pakibibiyangan ni Marisol. No anyaman ti parikotyo. Anya ti kinid daw yo adi napatgan kakabsat? Pan nakabaliw ti sistema ti panagkabingay ti apet, senyorita. Kasta? Anya ngamin ti sistema ita? Ita lang amin ang napanunot ko ti umay makisarita kada kayo akastoy. Kinid daw mi day, nga oras 50% ti bingay. Magudwa ti maapet. Ngayon sana napatgan. Basit una ti agpapaay no mabingbingay mi ngagtaltalon. Dinto tada kami met amin ti aggastos iti masapsapol. Ala, sana balik kakabsat. Kita agno anya ti maramidak iti dayta.
Agyaman ka rin, lumabas ka, tinawat ni! Jak may panamnama mapatgan. Mapatgan ko ma. Ngam kita nuan niya ti maramidak. Lusyaw. Jak ninamnama ti kaadam dito'y purok, Rafael. Wen Mang Luciano. Amom, ado tinamo kadagiti manalon. Adda problema da. Hawen nga rod. Nasaya at launay, ta napanunot mo ti umay ditaw. Malalyawak ngamin. Tunggal malagip ko ti gayong-gayong ijay rancho. Iso ano mabalin? Jak kayatan ti mapan ijay. Wen nga raod, nakabot-buting ijay. Iso aditoyak pay laeng, Mang Luciano. Imay ni Gringo ijay ranchaw. Oray ni Senyorita Marisol. Nagranada ijay. Kasta? Nagimbagket ko man, no adatimpuyog yung agkakabsat. Rumang ay lakit da ito'y asyenda, kat awanton ti agrigat atao. Husto ka, Mang Luciano. Subsobra ti bingay ti asyenda Gabriel, iti maapit, nagitagtaltalon dito'y. Gapo iti saan anasaya at sistema, ti panakabingay dagiti maapit. Dahita ti kang runahan ngayon bagada problema. Dayta talaga ti problema dito'y. Ket kita nonya ti maramidak iti dayta. Masigurado, maamuan ni Marisol, ti panakibiyang mo dito'y, kat adda may bagana. Kasaritak tulangan, tapno maamuan na. Ket siyak amismon ti mangibaga. Nasaya at nga rutno kasta, Rafael. Kayat ni siya tinalamiis na leche, idita? Mangyag ni sika dito hardin, Mabiit la ang senyorita. Nabannog ni Shak na naggapo, ije rancho. Nga madapay kayat ni Shak na aramidan. Yo! Sino dayta? Oh. Ni Rafael. Anya ti gagara dayta na tao. Sabagay, kayat ni Shak ti ugali dayta ngam ni Gringo. Saan na insera ni idita ti ruangan? Inserek matlatan dayta na tao ti kabalyo. Naibagtadakan dito Villa, Marisol. Porke? Anya ti kasapulan ni sika? Kaya't ka makasarita. Maipapaniti anya. Siyempre, iti asyenda. Tapno ammo nida kayo. Awan ti rumbeng na mapagsasaritaan maipapaniti asyenda. Anya? Sana napalimad kada kayo ken Gringo. Ti testamento day di papa. Wen. Ngam masapol ama ilintag ti biddot day di papa. Saan na day di papa ti papa nida kayo ken ni Gringo? Anya? Saan kat na day tatipod nun? Marisol. Saan kayo nakabsat iti ama? Kabsat lang ni Shak ni da kayo iti ina. Kat nailanad iti testamento day di papa. Naawan tinaikamang nasanikwa day di mama iti sanikwa day di papa. Kaya't nasawan day ta. Naawan pakibiyangan day di mama kadag iti sanikwa day di papa. Awan mo tinainayon na sabali pa'y nasanikwa? Wan na pagbaknangan da? Kalpasan ti kalaysan isuda. Nabatad niya ron. Awan ti oray basit lang na sa nikwaday di mama. Awan nga rodmat ti oray basit lakuma. Napakibiyangan ni da kayo dito'y asyenda. Marisol. Kumbinsido ni sika, iti imbaga ni siya, Rafael? Saan? Ke? Ado tinasken ang mabaliwan iti testamento day di papa. Ket mabaliwan lang dayta. Babaan kan ka.
Nabatad matan ti imbaga ni siyak, Rafael. Awan ti mabaliwan iti testamento. Anya? Si, awan ti mabaliwan iti testamento. Talaga anatangkan ti pangeteng na. Awan kano ti mabaliwan iti testamento. Wala na. Agumat day ta babae. Awan duma na iti day ti amana. Saan kayo kumamot ngagsawi ti kasta, Nana Edita? Dispensaram, Rafael. Maawatak ni Marisol. Anya? Iti kasjay nga imbaga na. Maawatan pa'y laeng, Rafael. Ipakpakita nanti kinaagom na. Itulok mo latan. Nana, Ay sus, Rafael. Saan ang mabalinti kasta? Sugsugak ni Gringo. Tagtignay para iti dayta. Katrumbang nga tinulong kayo amang ilaban iti karbangan nyo. anya ti aramiden ni Rafael, gapo kadagiti imbaga ni Marisol. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, sinursurot ni Marisol ni Gringo, akaduana ni Luciano. Nakita dati ipapanday ti may sapa sa ti asyenda. Nagpakita ni Marisol kini Gringo, ket kinid daw na ti panagsarita da. Kabayatan na, nakadanon met ni Rafael iti may sa apurok iti adayo meten apaset ti kabambantayan, manipod iti asyenda Gabriel. Gapo iti panangsapsapol na iti baket, anakasarita na iti kabakiran. Nasarakan na ti baket, ket naamuan na nga iso ti asawa ti agnagan iti kalog. Imbaga ti baket ti amin anamuan na iti day di asawa na, anagpaay idi akatalag ti ama day di Don Esteban Gabriel. Itagagayem, at tuwin tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Agmay-maysa kayo matin nagbibiyag apong baket. Iso asumurot kayong kanyak. Anya? Mayat kayo kadi asumurot kanyak? Ay, kwa. Saanen balong? Uwan, puno abakit akon. Sana rumbeng asumurutaken ka, tapno agpaaywan. Diyak kayat timang perwisyo iti sabali at tao. Apong. Ay, kinapudno na. Kinapudno na. Ha? Apa yan, Apong? Hinkarkarik ini iti bagik. Ano ang dagondaway ko? Kat ibales ko ti panakatay da di kalob nga asawak. Ha? Inkarik da ita iti sango ti bangkay na. Ngabawan. Saan ko na magunod pa iti ibang bagak. Kat no sumurotakan ka. Padadan tulaeng nga may palagip kanyak ti kinaulpit day di Don Esteban. Abay sungat at ibagbaga day ti abakat. Diyak na rod mabalin nga ibaga nga amak day di Don Esteban. Ay, dispensaran naklang kumanwan. Malatingit anak lang amin noonay. Maawatan kayo, Apong. Aywan, malagip ko iti damot at kita. Pasiga borbor tiya dagiti impagakken ka. Katamok, adi mo naawatan dagijay. Iso nga rod asinapol kayo, Apong. Kat ala, no masara akam, jay na ikali kinabaknang.
Aramidam timpiling kwan. Si kanto ti kagasatan a tao, no makaipaay ka iti pagimbagan ti sabali. Aramidok to dayta, apong. Ayan nga taan ni Rafael. Mangrugin nga agsaknap ti sipngag. Marabyan man nga taan asumangpad. Kitaag no nalina yung tiin na po'y. Taagluto ako iti sidami. Apag isunto no sumangpad ni Rafael. Danapag ti kabalyo ti mangag ko. Barang ni Rafael tinakasakay iti daytan. Agyaman ak. Isungag paison ti dimtang. Mapunasan ti panagdandanag ko. Nanang, amuyo ka diti may papan iti may sa alakay a pinatay ka no ididay di Don Esteban Gabriel? Pinatay day di papayo. Wala nang. Adda ka di amuyo? May papan iti day di napasamak iti asyenda? Awan amok iti dayta anak ko. Imbagak matkan kan. Sa anak asigod at taga dito'y San Gabriel. Sa bagay. Nupay kas ka. Adda idi madamdamag asaan anasaya at amaar-aramid. Nalatak ngamin ti Asyenda Gabriel. Agdinamag idi ti kinalabon ti maapapit apagay iti kataltalunan ti Asyenda Gabriel. Agdinamag met ti kinabak na ang day di Don Esteban. Kastagayam. Ang apay anadamag mo ti kasjay. Adda ngamin na amok amay sabakait. Asawa day jay ti agnagan iti kalub a napapatay. Diyos ko. Ado a kinadakas ti naamak iti day jay. Nga aramid day di papa. Nasya nagkankwana. Gapot agmay may sang nagbibiyag. Imbaga kasumurot lang ang kanyak. Ngam di namat kayat. Kaasimot nga rod, no kasta. Talaga nakakaasi, nanang. Isungag subliak to ijay. Mangipanak to iti abas to, day jabakit. Kastoy gayam tibiyag iti kabakiran. Tibiyag na iti bandiga. Erwam dan iti nalamin sa klema. Damsyak. Ganda ni sa anak na nakaturog iti nagpatnag. Nagadupay ko tilamok. Ringo! Nakaring ka magdaman, Burton. Managridri damat. Uray mat kagiti tao. Itala, adida pa'y nakaring. Tawan mat namnaman da nga ramidan da masapa. Kasta? Ayan kaditi mapa. Kaya't ko amakita. Sige. Mapantay kaya ang tinagturuga. Aday jibag ko ti mapa. Senyorita, anya ti pampanunutom nga ramidon nita. Mariribukan ni Siak, Luciano. Apay? Amo ni Siak, na tinaikali na kinabak ng tigapona. No apay na saanin nga agawid iti asyenda day jay, nagkringo. Ha? Adda kan ni iso ti mapa. Oray tay kagudwa ti mapa na adda ka ni Rafael. Kat inala ni kringo. Wain, senyorita. Naisilpaw jay nakartib amapa. Birukan dalakit di ti kinabaknang. Anya ti pampanunutom nga ramidain. Again no na kami amang birok iti kinabaknang. Anya?
No adda grupo ni gringo namang biro kiti kinabaknang. Addamot grupo ni siya. Isudalaengan ti bilinin niyaw, ta rugyandan ti agsawar di ranchaw. Talaga na nitingan ni siya dagiti naawis na makikadwa ken ni siya. Pagtignayam dagijay amang sapol iti nakaikaryan ti kinabaknang. Si, awan ti istambay. Agtrabaho da amin. Kat no makaon unaak na makasarak iti kinabaknang. Saan kayo nga ibingayan? Kukuak amin aggrasya! Naimbag nga oras mo, Nana Edita. Kastamat, Rafael. Anya ti gagaram dito'y filya. Ni ko maggringgo. Saan kami na nakapagsarsarita? Manipod naggapo tayo ijaan ni Don Alfonso. Awan ni Gringo. Saan asimangpat idirabi? Ha? Napanan na ngamin? Ti amok kat ijerancho. Kastaya. Mapan kalaangan ijerancho no napatag ti bagam kan kuana. Sige nga rod, Nana Edita. Ket, agyaman hat. Oh. Kasla na patag ti pagsasaritaan dagiti agbabantay diti rancho. Mayat ti panagtugaw da iti sangon ni Mang Luciano. Oops. Umasidag aklatan. Saan ko pala pagtagar niyan ni Mang Luciano? Ang mga numasing ati saritaan da. Nagtugawak pala dito eh. Umasidag ka dito, Rafael. Ang mga numakasingaat. Dituyak pala ang Mang Luciano. Umay ka. Masapol ang maamwam da iti pagsasaritaan may. Kastaya. Napatagsagat ti pagsasaritaan nyo Mang Luciano. Ay, umay ka. Kaya't ko ang maamwam no anya da itaw. Nasken unay ang maamwam, Rafael. No kasta, addamat grupo ita ni Gringo? Adda, nakita mi idan. Kinaduak ngamin ni Senyorita Marisaul anong sursurot kini Gringaw. Kasta? Si kalaengan ti awan grupo na, Rafael. Jak pulos pinanunot ti Mang Bukal iti grupo. Kontra kadag iti kakabsat ko. Sika, tinaiduma kada Gringaw ken Marisaul. Sika, tinaiduma iti kinatao day di Senyor Esteban. Ha? Awan ka day, ti interes mo amang sapul mat iti ayan ti kinabaknang, anay kali ti masakupan ti asyenda. Mang Luciano, naglawat ti asyenda. Narigat at sapulan daytan. Adda kada kayo ti mapa. Uwan nga paiso. Adda kini Gringo tinapagsilpon amapa. Isuan napigsa ti pakinakam na, amasarakan dati kinabaknang, taigam na ti mapa. Nasikapan naksa ni Gringo Talaga, asinikapan na kan, Rafael. Kita lati naramid na nang bukal iti grupo na, adi na kan inramraman. Ket amam no asino ti kakadwa na ita? Asino, Mang Luciano? Ti grupo ni Burtaon, abandi daw. Anya? Tulisan dagijay kadwa na, Rafael. O anya, Luciano? Mano amin tinalokoy mo na sumurot kanya? Sa nga pulo ket walaw, Senyorita. Ado daytan? Ibaga madakkel to mati mabingay da. No masarakan, ti kinabaknang. Ammo da daytan, Senyorita. Isuan, napasnek da adim ngag itay kinasaritak kita. Pagtignayan ni si kadagiti kakadwa.
Amangan no maunaan da tayo pa'y dayjay naggringko. Wan, senyorita. Namnamaam. Masarakan mi dayay. Anyat sirbitag kakasiglat ngay akakadwa tayaw no di tayo makaw na ang makasarak. Adak kanigringko ti mapa di oro. No sa dino ti pakasarakan, iti naikali na oro. Wan, adakin ko ana tinapagsilpon amapa. Luciano, Senyorita, nakopya ni siya dayjay na mapa? Amin, nga importante na naikorit? Nakopyak. Nga marigatan tayo lata. Gapo iti kabayagan ti tiyempo na naglabas. Adon tinabaliwan iti aglawlawa. kasta ngagpaysaw, senyorita. Isa marigatan tayo lakit di. No ba kasta? Aramidan amin ni datayo ti kabailan tayo? Ikarigatan tayo asapulan. Saan tayo? Ngagsakay ti kabalyo, ngagsawar ti rancho, kakadwa. Uray, dasi naglaing, dito'y titugtugog ti mapa. Saan tayo masigurado? Yung naikurit iti mapa, nga sidag iti waig. Winnog karayan, ti ayan, tinatakamat akayo, nga imula iti, pinangikali. Masarakan tayo tulad ta. Kat panagkunak. Nalaklaka masarakan tayo. Masurutin tayo lang ang tiwaig. Kastamat, di bagag ko. Agudwa ti grupo. Tidaduma, agpasurong. Agpababa mo tidaduma. Sante, nagsisila. Huwag pasurong. Datayo amin. Kastantuman metlangin. Iti panagpasarog tayo. Ang mangunor, iti waig. Sige, nukastati ko na ang burton. Yan, nasaysayat, musika ti masurot, gringo. Kaya man ang burton. Kakadwa, surutan tayo tiwaig. Agpasurong tayo. Mala, aggaraw kayo. Awan tag patay-patay. Kali, gaman, tibirugin tayo. Nagasat kayo! Tada tayo sa kinigan ni Timapa! Isunauray ang sino! Nagtarigagay ang sumoro tita! Tiyo nawatan pa'y! Akabdua tayo! Bayan nyo! Tamakika pundamat iti grupo ni Senyorita Marisol! Madapay mayat ang makikadwa. Di tayo ikaskaso pa'y. Rafael. Anya ti aramiden ni Rafael, numamuan na ti amin a plano ni Gringo nga aramiden. Gagayem, di yu liwanan denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!